Katukad ti Basol. Tinapalabas. Nagpampanunot ni Astor, ket nagtungpal lang iti bilin ti surat, ngagkidkid daw iti 20 million pesos. Inkabil na iti bag, ket kabigatan na. Nagpakadwa ni Dinggas amang ipan iti nasao apang idiswan na. Ket kalpasan anaibati ng ti kwarta iti tapaw ti bato. Dagdago sa pimanaw iti dayta adiso. Inuray mo't niligaya a medyo makaadayo ti kotse da Astor. Sakbay anapan na binagkat ti bag a naglaon iti kwarta. Iti daytamat lagundaway. Kaslag bala ni Astor. Gaputa di na maaklon a napukawan iti dakkel agatad. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinubela tayo a napaulwan. Katukad ti Basol! Amo. Apay ngawan na aramidak. Dingkas. Intulok ko alaala da kanyak. Ti 20 milyon na pesos. Gapo ta kailalaam ti biyag mo, amo. Kanuray siya. Jakmat kaya ti mairaman. Amin tayo nga da ije happy house. Agraman dagiti tattao ije rancho. Dakal ti mapukaw mo no di kagtungpal iti kayat dagiti sindikato. O sino dagita at tao? Padasan niyo atakwatan, amo. Amo. Oh, sayang ti kwarta ka. Sayang ti kwarta ka. Oh, diyak kayatan ama ulit pa'y daytoy. Nalabusan nagiti awanan bain. Kas ano ngay Dinggas? Kumusta? Anya ngay tinapasama? Awan tinagbalin na parikot. Kat, naalangatan niligaya ti kwarta nga 20 milyon nga pesos? Sigurado dayta. Ay! Uy! Mayat nga ro, Dinggas! Mayat! Shhh! Ah, Di ka agkatawa kasta. Tagimay. maradsa ka nak nga rod. Di ka agsasao iti may papan iti dayta abanag. Nalawag ka di. Uwan, Dinggas. Laglagi pa diyata. Sige. Taynak mangala iti arak. Ta uminom ka no ni amo. Uwan, sige, Dinggas. Iyang ka. Nabanugak. Ngamsan abali. Ti importante. Naalak ti kwarta. Nga awan nagbalin a parikot. Idulin ko latta dagiti kwarta ni Astor. Itulong konto kadagiti tattao nga agkasapulan. Inton malpas ti panagipalas ko. Nawadwad tigam ko ita kwarta. Iso anasken nga idulin ko ana imbag. Mangiruar ka pa iti arak, Dinggas. Kayat ko ti agbartak. Kayat ko ti makalipat. Anda pa italo abot iti arak iti sangom, amo. Kanado pa iti arak. Danggayan na kon, Dinggas. Agbartak ta. Wan, amo. Danggayan ka. Mabitlang tabukbukak manen ti basom, amo. Sige, dagimay. Agidaliman kan, taipan ko ni amo iti seledda. Uwan, Dinggas. Ay, nabuertak una ni amo. Nagbiyat nga nabuertak. Kas lang amin danom tinamayan na iti arak. Sige nga rod. Bagkat mo ni amo tae sarak mo na iti silid na. Tapno makasimpa ako ni itoy. Kumusta, Ligaya?
Naimbag tanadanon ka dito'y dagos mo. Kumusta ka? Awan pagdanagam kanyak. Awan dakes ana pagtengko. Nasaya at nukasta. Amok nga umay ka. Iso asaan na karimwar. Ti kwarta, indulin ko. Di kagdanag. Saan ko agastusan? Indulin ko ana imbag. Awanan bibiyang ko no gastos man ti kwarta, ligaya. Saan, dinggas? Inton madanon ti aldaw. Iparangkap tayon to kadagiti agkasapulan iti tulong. Nasaya at dayta. Naturid ka talaga, ligaya. Jack nam naman na maaramid mo ti kastoy. Makaisamak amang pampanunot. Wen, nasken a naturad ti pakinakam ko. Tapno maaramid ko ti kayat ko. Kat, anya ti madamag ka ni Astor. Agballa ka din, tariniw-riw a kwarta, tinapukaw na. Wen, kaslagbalan. Kat dayjay, nagbartek. Iso dayjay, nakaturog. Ginundawayak matanti may, takayat ka ang makasarita. Tapno amwak te kasasad mo. Amangan no adadaka sa napasamakan ka. Awanda ka sa napasamak kanyak. Nakaragkadak asim mangput dito'y dagus ko, nga igam ko ti kwarta. Awan ti mangipagarop a kwarta ti imot ko. Anya ti sumaruno a planom. Holdapag ti kaha ti rancho. Anya, sigurado ka iti dayta nga aramidam. Nagtagi armas dagiti matalak ijay. Napanakon iti rancho ni Astor. Kat nakitak analawa. Nagado ti baka kandad dumapay nga ayop ijay. Pudnot ako nam. Nakastragak ijay. Tanagpamarangak a bayer ti baka. Ngem kinapudno na. Napanak nagsipot. Kat pampanunutak. No anya ti aramidak tapno agbaligyak. Ligaya. Ngam 100% ti baligik no adda ka amang tulong kanyak. Wan, imbagak matankan ka. Anak kasagana ak atumulong. Gapotadyak kaya ta may sagmak ka. Agyamanak. Ad-adda ka bisadom ti rancho. Isodakkel ti may tulong mo kanyak. Sige. Awan parikot iti dayta. Katnas ka na planuan ta ana imbag ti aramidan ta. Kumusta kayo na dua? Arson, Boy? Nasaya at padre. Imay kami. Taumay da kayo ikan itinateng. Imbagla di yung gatangan. Ken umay da kayo kumustaan, padre. Lubias kan pitjay, padre. Sapay ko ma, tamagustuhan nyo. Agyaman at launay ka na kayo. Saan kami ngagbayag, padre? Tapno saan kayo amasinga? Saan kayo pa'y pumanaw? Kahit kung aginsayo tayo pa'y. Una, padre. Kahit kalpasan ti panaginsayo tayo, agluto tayo, kahit dito'y kayo ng mangan. Kahit kayo ang makadwa mangan. Awan parikot iti dayta, padre. Nakapalpa kami, padre. Agyaman kami iti taraon. Awan ang yaman na, Arson. Agpakada kami nga ruden, padre. Sige. Kahit laglagipan nyo, tumay makimisa inton Domingo. Wen, padre? Dahita ko ma, tititay liwayan nga ramiden, ti makimisa. Un, padre. Umay kaminto kada joy kan Adeline. Sige, ing kayo nga ruden, kaya nagananad kayo itidalan nyo. Ita ang tiramwara iti naladan ti simbaan, Jonas. Daboy ka na, Arson. Natsambahan tamatlangan ti loko. Dayjay, Jonas. Magmagnatan. Aguray ka man. Puntirya ti loko. Paltugam ni Boy. Buwan.
Mantak! Boy! Natamaan ka, boy. Ipan kan iti ospital. Arson, Mangkita ag iti pagluganan ta. saan nga di ospital ti pagturungan tayo, Arson? Apay, naskan ang maagasan ti sugat mo. Isong ay di ospital ti pagturungan tayo. Dambislay ti abagak na ito'y. Aglayon tayo di dagos da joy. Ibagam iti driver. Anya? Agtungpal kan, Arson. Boy! Dara-dara ka! Paunagan na kami, Adeline. Daraso. Umay kayo! Ina! Joy! Joy! Ay, naramar ka dita si Led! Ni Boy! At nasugat na! Naut-ut ti sugat ko. Sino tinaggandat iti biyag ko? Sino? Agparbal ka. Amangan wag dara ti sugat mo. Balsak ti awanan pain. Jak pakawanan ti asino man anak kabasol kanyag. Anya? Awan asik iti uray asino man anak kabasol kanyag. Agpaggadlakit di tibiyag mo. Di ka di mabutang? Awan kabutan ko. Nga uray pa'y ni patay. Nagkalman ni Boy. Joy. Ay na, kasta unay ti pungtot na itay. Kaya't na ti bumalas. Uwan nga rod. Imbaglakit din Tanarabaw laang ti sugat na. Uwan nga rod. Nagbalbaliwan ni Boy. Ngam apay akas to'y tinapasama kan ko na. Joy, pasino nga ta tinang paltog kan kwa na? Adeline. Anya ti basol na. Tapinaltugan da. Adto ti tsaa, Arson. Agtsaa ka pa'y. Agyamanak. Apay, Arson. Asino tinang paltog kan ni Boy? Saan mi ang nakita no asino, Adeline? Iti anya arason na pinaltugan da ni Boy. Saan ko ang masungbatan dayta, Adeline? Kumusta ni Boy? Nakaturugan. Ay na, imbaglakit din Tadalat tagamit ta dito'y dagusta. Kat nataming ta ti sugat ni Boy. Joy, saan ka pala nga ag-duty ita? Siyak pala ang ti ag-duty. Tapno maasikasom ni Boy. Sige. Ingka pa'y nga rod ituloy ti maturog. Riingan kan tulaangan iton oras ti panagrubwat mo. O sige nga, Rod. Nalaing Jonas. Kasta ti kayat ko. Iswa mabit laeng. Taikan kayo iti kwarta. Agyaman kami, Big Lord. Nga masigurado yu kadi anatayen. Sigurado, Big Lord. Ngamin natumba. Sigurado analusok ti puso na. Nasaya at nukasta. Nagpatinggamot lang yan ti kinalastog da Jaboy. Ngamin, dumagan. Kasta ti pagbanagan dagiti nalaing amang pabain. Siya ka mayor ti pinabainan na. Ha! Agin lalaing. Arson, ipadamag mo ijay sentro tinapasama kanyak. Ket ibagam anataya kon. Masapol nga agpatinggan ti amin. Tapno agtalnan dagiti awanan bain. Anya nga ruti aramidok. Ingkay waras ijay sentro. Ibagam iti uray asina. Ket agdinamag to dayta. Sige, kasta ti aramidok, boy. Ipadamag ko ije sentro, anatay kan. Anya ginangag ko. Ako na dagiti na tao di sentro. Napaltugan ni Boy? Isong atati napaltugan? Wan, big man.
Arson ka no ti kaduana. Dini boy dayjay. Sayang! Sayang nga talaga! Ta saan na tayo tinakapaltog? Mabalin met ngay baga tayo ka ni Boss Astor ada tayo tinakapaltog. Wala paiso. Agkakwarta tayo pay. Mayat ko nayo! Tinakapaltog. Sige! Awagak ita ni po sa store. Kat ibagak a pinaltogak ni boy! No kasta, napaltuganan ni Boy. Natay ka di. Wan, boss sa store. Inikalman pa'y laing boss. Iso ita. Umay kami ni tayan mo. Kat alaan mi ti udim at ang dami. Ariglado. Urayan na kami, boss. O sige, urayan kayo. Hala, dayjay lang. Bye. Oh. Dayta ti ganaban ti agin lalaing amang kalaban kanyak. Matay. O dayta, naitad kun ti udik kada kayo. Basta lagi di ipasigurado yung anatayan ni Boy, big man. Wan, boss. Sigurado na ita. Nasaya. Ita, awanan ti awanan bain nga gintutured. Boss. Awan ka dinayon ti kwarta? Saan na kami kadingikan ti bonus? Awan parikot. Mabit lang, ha? Dayta. Sudaytan, tinayon na. Ayos, boss. Agyaman kami, boss. Kan agur uray kami di sumaruno abilin mo kada kami. Wen. Urayan nyo. Umay kalatay jay balay ko, boss. Tapno sigurado ang makasarita dak. Amumetan no sa dino ti balay ko. Tain bagak idin ken ka, boss. O sige. Umayak to, big man. Gapo, tadan to sumaruno nga ipaaramid ko kada kayo. Dinggas, nangag ko. Oh, apay akas tatilangam. Agpigpigargar ka pa eh. Nangag ko nga minte ko na didakal nga. Lalaki nga kasarsarita ni amo. Naan niya? Ni Boy Dinggas. Ni Boy. Dangimay. Anya ti mapaspasamakan ka. Ni Boy kano. Napaltugan ka. Ay, natayan. Anya? Dinggas. Saan nga punod ako na didakal nga lalaki? Saan nga punod na jay? Napaltugan ka na ni Boy kat natayan. Ay, saan nga punod? Saan? Anya ti aramida ni Dinggas, itinaamuan na. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Katukat, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.